pokroviteljica. Mi njoj u akatistu pokrova Presvete Bogorodice kličemo: raduj se radosti naša, zakloni nas od svakog zla časnim svojim pokrovom, svojim omoforom. Presveta Bogorodica nije ostavila mošti na zemlji, ali ostale su te njene svetinje. Deo njenog pojasa i deo rize koje je Presveta Bogorodica nosila i pokrov, znači upravo je taj deo tog omofora, to je ova marama kako Majka Božja na ikonama Presvete Bogorodice, na skoro svim ikonama. Ima svega nekoliko ikona na kojima Presveta Bogorodica nije pokrivene glave i to pokrivalo njene glave crvene boje, najčešće purpurne boje, to je u stvari taj pokrov koji ona u Vlahemskoj crkvi, ovako su je videli 911. godine, sveti Andrej Jurodivi i Epifanije, budući patrijarh carigradski, videli su kako ona taj omofor podigla nad ljudima koji su u velikoj opasnosti se, što kažu, iz petnih žila, znači dubokim vapajima molili Presvetoj Bogorodici da ih zaštiti od zla. Oni su videli kako ona podigla svoj omofor, znači, i taj omofor više nije bio taj purpurne boje, nego je on bleštao kao munja. Kad blesne munja, mi vidimo svetlo samo par sekundi, ili delić sekunde, ali oni su to viđenje je trajalo, oni su dugo gledali kako on blistao kao munja i shvatili su iz tog viđenja da je to jedan štit neprobojni, da je to pokrivalo, to jest krov iznad naših glava, koji je štit iznad naših glava, koje Presveta Bogorodica nama pruža i štiti nas od svake opasnosti, od svakog zla.